Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Aji laga video te ekdam bhal aro ekdam mitha, bahut kamal hone wala hai aaj ka video. Dekhte raho. Ekta reaction banabole ase, Hindi laga song cover, Billy Konyak aro Langpao and Poumai Konyak, takhan tinjun para kura laga. Etu bi ekdam direct phone para record kura laga aro awaz bi eneka moja ase. Takhan Konyak manu ase aro takhan ke dikhi na moi bishi khushi pai. To aji moikhan, moi koi thakile apuni khan eku nabujibo, moikhan eke logote enjoy kuribo de. Ekbar sai sabi, apuni khan headphone thakishe koile headphone dalishe koile quality bhal para awaz khan hunibo, etu para etu dalile bhal ase. To thik ase, khotom hoi kena kobo, takhan ekdam moi khushi pai etu sai kena. To apuni khan ekbar sai sabi aro enjoy kuribi. Chalo, shuru kuribo, start. ए दिल लाया है पहाड़ अपनों का प्यार, क्या कहना। मिल हम चल के उतार खुशी का खुमार, क्या Wow, great. Direct tahan jungle pra phone pra direct record kuribo laga ase. Studio te nohoile alag alag te nohoi, khali guitar ekta aro direct phone pra record kuribo laga ase. Kiman bi awaz toh bhal ase de. Aro salam janai di ase, apnar logote bi tinjun bi ekdam great, ekdam bhal kurise. Aro ekta request ase ni viewers khan logote bi, aro mohan kun kun hoile bi, bosti manu hoile bi, nohoile mohan Nagaland, Naga manu hoile bi, eninka talent thaka khan logote toh mohan push kuribo lage na, tahan uthibole dibo lage. Aro khali mohan Nagaland laga nohoile bi, India laga mohan tahan nimite India laga nam bi bhal hobo aro mohan Naga manu laga nam bi bhal hobole ase. Tahan toh iman great talent ase aro tai jun logote kura khan bi sabi awaz iman bhal aro party ja khan bi aro tahan toh sabi iman direct phone pra record kuribo laga ase hoile awaz iman buja pra tahan kuribole para toh ekdam asurit ase. Mohan bi apnan bi hunibo pari ase. So thank you, aji la video iman ase aro tahan la video aro moi eni kiman ase sai kena para tak moi banabole try kuribo aro apnan bi tahan ke bi support kuri dibi aro tahan laga channel bi kunba ekjun duijun nasai kena thakishe koile moi description te di dibo tahan laga channel bi aro eni view kuri thakibi aro tahan ke bi support kuri thakibi, prayer aro hoile bi aro alag alag niju ki pare, eni support kurile tahan ke bi bishi bhal ase aro tahan ke bi ekdam all the best aro eni age te jabo nimite aro bishi video upload kurile bishi bhal ase koina etu request kuri di ase. Oi, moi laga subscriber kom di ase hoile bi moi bi hope ase ek din aro ek din etu bi bari kena jabo. Yate moi laga kiman jun views ase etu khan pra support kurise koile toh uthibo ase etu pra. Tahan laga channel bi mohan view kuri di kena aro bishi share kuri dise koile bishi bhal hobo kile tahan hosa laga talent ase, tahan pure talent ase Isor pra dia laga, etu karne tahan ke bi mohan modot kuri dise koile kiman bi bhal hobo aro age te kiman jabo etu khan nisna ke he mohan push kuri dise koile support kurise koile tahan toh mohan nimite nam kamabole ase aro ekdam mohan bi ekta toh ase de koi kena eninka strong na aro ekta ena hobole laga ase etu pra bishi khushi pa laga aro mohan etu video sai dia karne bi aro rukhi na mohan hodai support thakibi aro hodai safe thakibi aro pratna takot thakibi koina sob manu ke etu koi di ase. Thank you for watching and God bless you all.